mengucap terima kasih keu masyarakat sinoe ka neubantu lôn, neubantu Abu Mudi, neubantu ulama-ulama ka neupiléh PAS baroesa. PAS nyoe seubeuna jih le ureuëng piléh. Teuma nyang meunang kon bak ipiléh, bak ituléh. Le ureuëng tuléh, le ureuëng piléh PAS. Man pakon hana meunang itu, hana ituléh. Kon bak tariet peta. Pakon lôn peugah lagée nyan. Na ureuëng geujak siblah geuh. Geuwoe dari Banda Aceh di daerah Aceh Utara, Baktia. Geuwoe dari Banda Aceh siga piléh PAS. Nyang na bak TPS, man siblah bak TPS nyan, sidroe sagai nyang na. Maka lôn peugah lagée nyan, ilôn ucap terima kasih nyang ka na perhatian nyang pertama masyarakat sinoe, jamaah Sirul Muhtadin, ka geubantu, nyoe na sinoe caleg meukongsi nyang meukongsi ngon Tangsi. Hana peue-peue, nyang penting meumeupat duek. Peusijuek tu. Entah. Nyan lôn ucapkan terima kasih. Keu bak ilôn, seubeuna jih hana galak lôn keu politik. Cuma karena neupeurintah lé Abu Mudi, sebab peurintah jeuet tulak. Seukira neutawar, lôn peutunyok soe laén. Abu jok keu ureuëng laén dah. Nyoe kon neutawar, neuyue. Meunyoe neuyue nyan, meunyoe gurée yue hana adab, geutanyoe tatulak. Ilôn hana peujeuet nyoe ngon gurée. Man lah ureuëng peugah, geutanyoe tameugurée bak Abu kitab politik keu hana tameugurée, nyan nyang ka salah. Nyan nyang keujeuet keu meuramah geutanyoe nyang ka nyan. Hah? Nyan keunan meuramah. Jameun Aceh gét, masyarakat Aceh nyan kiban nyang kheun ulama. Nyoe geupeugah lé ulama putéh, hana ureuëng beurani peugah hitam. Meunyoe na nyang peugah hitam, nyan ureuëng nyan hana meuho geuh. Meunyoe kon saboh ri tuléh igoe geuh, pokok jih meudua neuk hana meuho igoe geuh. Ipoh lé ureuëng. Meunyoe geupeugah lé ulama hitam, hana ureuëng nyang beurani peugah putéh. Nah, sehingga fanatik nyan geutanyoe ka kureueng inoe. Mantong brat fanatik ureuëng Madura ngon geutanyoe. Awak Madura nyan, nyan leubeh yo keu kiai ngon polisi. Ban pike kiban. Yo keu teungku. Leubeh dihoreumat teungku. Nah, keu masalah hana seubayang ila ilom. Ya, dan benteng terakhir untuk mempertahankan agama, mempertahankan Aceh nyoe, nyoe neutanyong bak lôn, tapi meunyoe ureuëng-ureuëng nyang ka luwah wawasan nyoe hana setuju. Fanatik. Fanatik. Fanatik keu agama. Iga nyan nyang bék tatanyong dali bak nyan. Ilôn nyang bék tatanyong dali. Ya? Peue dali-dali nyoe parang na bak jaroe keu putra, peue parang ikah putra. Kan? Hana dali-dali bak lôn. Nyan benteng terakhir nunggu. Ada jameun nyang muprang nyan, kan teungku mamandum cit. Kan teungku mamandum, ya teungku mamandum ka keu hana lé soe-soe beuet. Na teungku, na ya gak nyan, teungoh keuduek-duek keudroe, meuseu lagée seujarah prang Teungku Batée Geuleungku. Ya. Na nyang teungoh keuduek-duek keudroe bak rumoh. Hai, peue ka duek lom? Teungku ka geuprang, na mita syahid. Hana teupeu pih ureuëng. Padahai parang ngon geutak trieng, ngon koh trieng, ngon parang nyan laju geutak Beulanda. Nyan keuh maka lôn peugah, peureulée fanatik. Nyang peutama, geutanyoe fanatik teuhadab agama teuh. Nyang keudua, geutanyoe beufanatik keu Aceh teuh, keu nanggroe teuh. Kiban bék fanatik teuh. Hubbul watan nisful iman. Nyan kon hadis. Cinta tanah air sebahagian daripada iman. Ya, lagée nyan. Beufanatik. Nyang keuh lôn peugah, nyoe kata-kata nyoe tapeugah bak ureuëng nyang ka luwah, hana galak. Hanjeuet fanatik-fanatik gitu. Hanjeuet fanatik bak hana mupa. Tapi menyangkut deungon agama,